Erev Tov. Parasha, Parashat Vayeshev toh Chanukah chungchang thu mehbeh u hitin. Ashla HaKadosh ban le Tur lekhabu in hapta sunga kut hung lhung ding toh hapta a parasha hi akijop man um teitei ji ti chu. Chijeh a chu Tur lekhabu a chu ipi ti kijih am tile, Siman Tav Yud Zayin na a chu, Pitku Pisku, Pesach ding ho jong chu na, amasanga, Pesach masanga khu Parashat Tzav kisim ji intin, Pikdu chu ipi ham ti ahile, Parashat Tzav a khu ipi ham, census ho hung kisim dan chungchang thu ho kisei ve ta. Hitobang ma chu tuchung i parasha uva jong, tuchung i parasha u toh Chanukah kut chu iti ijop mat diu ham ti chu. Tur lekhabu in tuchung parasha uva hi Chanukah toh Purim bahjam ahi ti chu. Chukit jongle parasha masa a chu veleu chun, parasha masa a Yaakov in pach ahaimil a, bom ahaimil jeh a kinungle, aga kinungle a chu Esav vantil toh hung kibon lhon na. Hiche pach chu Tehillim bung 124, chang 7 na a chu, Hapach nishbar ve'anachnu nimlatnu ti chu. Hapach chu ipi ham? Pach a kona chu ipi abbreviation kikoudoh thei ham tile, Purim toh Chanukah kikoudoh thei chu. Pach spelling chu Pei Chet ahi chu. Na, Hapach nishbar ti chu David lengpa in. Hapach chu vabom chu akivabong in, eiho atoldoh ihitauve ti chu. Ti chu Greek te khut noiya i um lai u chu kivabong a kihuhdoh kit a chu. Ti chu aseina ahi chu. Purim a jong khuti ma na. Chijeh a chu hiche lah a achena a chu Yaakov, hiche lah a agachena a chu Esav vantil toh hung kibon lhon a, ipi jeh a ganung che ham tile Pesach, Purim toh Chanukah ding jeh a chu na. Hiche pach chu ipi ham tile shemen ahi ti chu. Thao tui um ahi chu, olive thao. Hiche olive thao pa chu Chanukah a Maccabi te in adet pau jong chu Yaakov in agalah pa khelkhel chu hikit ahi ti chu. Ahile tun, kut jouse hi, ahivanga chu Tur lekhabu in Pesach, Shavuot, Sukkot, Pesach, Shavuot, Sukkot kut ding jouse hi ipi parasha toh kijop mat am ti hi asei soh kei. Ahivanga Chanukah toh Purim kut ding pa hi ipi Sabbath toh kijop mat am ti pa asei kha lou ahi chu, Tur lekhabu in. Ahivanga chu ipi jeh a asei lou ham iti ahile, Chanukah toh Purim hi Deoraita hilou ahi chu. Derabanan ahi chu. Rabbi te a kon, Rabbi te a kon ahi jeh a chu sei lou ahi ti chu Tur lekhabu in. Purim chu ipi parasha toh jop mat ding ham, jop mat ding ham. Chanukah chu ipi parasha toh jop mat ding ham ti hi Tur in asei lou. Ipi jeh a sei lou ham? Derabanan ahi lou jeh, Derabanan ahi jeh a. Torah a kon ahi lou jeh. Torah a kon ho kut jouse vang chu sei chu. Pesach chu Parashat Tzav toh amehbeh a. Na, Shavuot jong amehbeh ding anei a. Sukkot jong mehbeh ding anei a, parasha toh. Ipi jeh a Purim toh Chanukah chu amehbeh lou ham iti ahile, Chanukah toh Purim hi Deoraita kut ho a kona bahjam ahiuve ti chu. Purim chu, Chanukah shehu moed miderabanan, yonek michag haSukkot. Sukkot laiya jong ni sagi na, ni get na, ni sagi. Ni sagi kol hamoed um chu. Hitobang ma a chu Chanukah jong ni sagi um ahi chu. Hia chu kipa nikho jong hikit ahi chu, Sukkot lai jong chu na. Chanukah lai jong kipa ni hikit ahi chu. Hitobang ma a chu ama hi Chanukah kut hi Sukkot a kona bahjam ahi ti chu. Purim la. Purim chu hoiya pat a bahjam am? Deoraita kut ho a kona. Shavuot toh, Matan Torah ni toh na. Ipi jeh ham iti ahile, hiche nikho a hi Am Israel te in kisem thah uva, tshuva abol uva, Torah an thah asan kit niu ahi chu. Injo le isei diu ahi chu, ipi jeh a Purim kiman lou ham ti pang chu. Im ken haiti rotse lihayom. Chujeh a chu tuni i parasha uva hi Chanukah kut holdoh go leu hen. Khatam Sofer. Khatam Sofer lekhabu a lut leu hen tun. Khatam Sofer in ipi ti asei em tile, יש שני חלומות שחלם יוסף וסיפר לאחיו. Yosef in tuchung i parasha uva hi mang ni anei chungchang thu kisei chu na. Hiam. I parasha u mong mong hi mang chungchang thu a kisabui ahi chu. Mang chungchang thu Yosef mang teni a kipan a, juvai bolpa toh, anvai bolpa mang a kichai ahi chu. Na. A parasha kit le khun hile chu Pharaoh mang hi ding tai chu. Tu chunga hi ahile Yosef mang teni toh, juvai bolpa toh, anvai bolpa mang a kichai. Yosef mang a kipan. Hiche Yosef mang teni chu, akhat pa chu alum ati ti chu, changvui amu chu na. Amang khat pa chu. Amang ani na pa a chu, ahsi ho, ahsi toh, nisa ho toh, lha ho. Kamasa hung bohkhup ve ti chu. Ahsi chungchang thu amu pa ho chu hile, Chanukah toh kisai intin. Alum ati, changvui kamu e ati pa chungchang thu chu hile, Purim toh kisai chu. Ipi jeh ham, Purim a chu Seudah Mitzvah um ahi chu. An nehkhom um ahi chu Purim a. Chanukah an nehkhom lou ahi chu. Um am? Um lou. Chanukah an nehkhom na bol dinga, Chanukah an nehkhom na bol dinga ahile, Divrei Torah na sei teitei ngai. Siyum Masechet, Gemara Masechet ham, Pirkei Avot ham, na chaina, akhum khana na nei ngai. Kum khat sung na sim, na sim, na sim, na sim a, Chanukah ni a hi na sim chai nikho toh, na lop tha ahile chun, Seudah na bol thei chu. Chuti lou a chu Seudah bolna ding lampi um lou ahi chu ho meimei a dinga chu. Siyum Masechet bol ding um lou jeh uva chu thei lou ahi chu. Ta Sufganiyot ho chu hile chun, neget i bou chu, Derabanan jong hilou, Deoraita jong hilou. Sufganiyot ho chu. Chondan meimei, chondan meimei jong chu agam beh chondan bou hi nalai. Ashkenazi Sephardi um lou hi nalai chu. Ashkenazi te jong ahelou dimset nei chu, Sufganiyot neh ding. Sephardi a jong ahelou dimset nei chu. Hijeh chun, chondan jong hilou, minhag jong, minhag tahtah jong sim thei hilou. Paimang thei jong hi kit lou, ipi jeh ham ti ahile Sufganiyot chu, ipi jeh ham tile, Chanukah laiya hi Greek te in, ipi ham, alungtup pen u chu. Am Israel te hi, Chanukah te, Greek te achondan mong mong na seipeh le veng. Greek te hi ahinau chu, a Pathen lim u jong khu ve le chu, atahsa hoi ve ta. Six pack um ve ta, a oi jong. Tahsa hoi hoi chu. Amal ho jong, gap thet jing e chu, khut ho gap thet jing e chu. Sport mi mong mong hi ve chu. Olympic kiti ho hoi a pat hung kipan u, Greek te a kon ngen hi chu. Sport kiti ho Greek te a kon ngen hi chu. Am Israel te hin a philosophy, Greek philosophy te in, Am Israel te hou kiti hi suthasi thei pen. Hou bol suthasi thei pen chu ipi ham, ti an khol uva ahile sport hi chu. Hijeh chun sport an bol u. Hung uvin Am Israel te ajol u chu. Gym hung kichem uvin, na tahsa hung suhoi uvin, na oi hung suthep uvin ati uve chu. Am Israel te chu mi a Gemara sim sim nau, touna touva i Talmud ho Gemara ho asim a kiho ho nau, a oi pu gam e chu. Hijeh chun oi hung kisuthep uvin ti chu. Greek te in oi suthep ding le kisugong dinga eitep u chu, hiche neget dinga chu Sufganiyot kine e chu. Sufganiyot chu ipi ham, thaona hi e chu. Deep fry a kikang e chu. Bon hilou, India langa chu. Bon pita, thao a kikang pa ho. Cream ball, nakhon. Cream ball. Thao a kikang e chu, thao alom la kikang e chu. Hiche pi hun nile chu na thao ding e chu. Hijeh chun Greek te neget dinga kine thu bou hi chu. Hiche meaning dan deuh a chu ne thu bou chu nete in. Tulai vang chu, ani badai ti tam uva. Ani di vang chu kikhat tho e chu. Ale tun, Gemara lut leu hen. Hiche Khatam Sofer in asei chu. Amang khat pa chu Purim vetsah, amang nina pa chu Chanukah vetsah. Tun Gemara, Masechet Megillah, Tet Zayin Amud Alef na a chu. החלום שני שנאמר, ל"ז, tuchung parasha u, 37. Bung 37, chang 9 na chu. והנה השמש והירח ו-11 כוכבים משתחווים לי. Ahsi 11, Na. Ahsi 11 toh, Shemesh, nisa toh, lha. Ahung uvin kamasanga ahung bohkhup uve ti chu. Amang nina a chu na. Hiti chu chun, Hanukkah iti imeh be diu ham ti chu. Hiche laiya kona chu, Hanukkah hoilai na jildoh mong mong ding um ham ti chu. Khatam Sofer in. Tun ve leu hen. Rambam in thujihna chu. Rambam in ipi ti asei em. Lengte 1. First King na. Lengte 1. Bung 11, chang 39 na a chu ipi kisei em. Hichea hi keiman David chilhahte hi kasuhnem diu ahin, amavang aitih chan geiya hitia hi kabol deh lou ding ahiuve, tin asei. Ipi kiseina ham ti chu. Ipi kiseina ham ti ahile, Khasmonaim te chu Maccabi te ho loi chu na. Hiche gal ajo uva hi amaho hi leng chang u chu. Am Israel sung hi kum jang khat ana pu chu, lengvai ana pu chu. Amaho hi Simon chilhah hileu kilom chu. Kohen, slicha. Kohen chu leng hilou ahi chu. Na. Am Israel sunga dinga leng chu koi ham? Yehuda hi ahi chu. Yehuda hi a chu Lengte a chu ve tavang. Lengte 1na. Lengte 1na bung 11, chang 39na a chu. Hiche hi keiman David chilhahte hi kasuhnem diu ahin. Amavang aitih chan geiya hitia hi kabol deh lou ding ti chu. Chomkhat kah a chu David lengte chanvo chu Kohen te hung chang tin ahi chu. Aitih a di hi deh lou ahi chu, hivang chu chu. Chomkhat jou le, hiche David leng khel a, David Yehuda te khel a, lengchang te kan suhnem kit ding tin ahi chu. Asuhmang kit ding tin ahi chu. Hiche kah lah a chu Khasmonaim te hin leng apuh sung uva hi, Am Israel jouse amaho masanga bohkhup ji ahi chu. Bohkhup kiti le ajabol u na. Leng banga anei u tin ahi chu. Hiche jou a chu, hiche jou chomkhat jou a chu amaho phat hung kichai chai a pat hin, Bible kiti hen lang themgao lah hijongle amaho zecher um talou ahi chu. Amaho min kiti kijih talou ahi chu. Khasmonaim te hi. Hiam. Torah sunga Khasmonaim te kisei khalou ahi chu. Maccabi te jong kisei khalou ahi chu. Amaho min kiti chu kirap mang hi jing. Hichan geiya chu David lenggam hin chu kiti chu thaimang ding ahi kiti ahi chu. Pathen deh tabanga kila ahi chu. Tua Yosef asopiten ajuh mang jeh u jong chu hiche jeh chu ahi chu. Torah a kisei dan dungjui chun la, Torah um nailou pi chu jong le man Torah hesoh kei u chu. Torah kisei dan dungjui chun la David leng Yehuda lenggam chan ding hin chu kiti chu Pathen chou tabang ahi, tina ahi chu. Nang Yosef in Yehuda leng chan ding lai, namasanga keiho kahung bohkhup diu. Achuti ahile, Yehuda lenggam chu nahi, tina ahi, ati ahi chu. Hichea chu ajuh uve chu. Hitobang ma a chu tua Maccabi te ho jong chun Yehuda lenggam chu chomkhat apuh jeh uva chu Pathen in aminu athaimang ahi chu. Tichu chun, tua mang anina pa toh chun hung kisai ahi chu. Yosef mang anina pa toh chun hung kijop man ahi chu. Hina chu, tzadik, atzadik jal u hina chu. Amaho tzadik jal le amaho phat jal a chu nichakhon hina chu. Nakhon. Keiho leng chan ding kahi pouve. Keiho masanga bohkhup hih uvin. Yehuda piu hite, ati diu dol ahi chu. Tun, Khatam Sofer in, אלה הדברים נוכל לגשת, הגמרא מסכת שבת, מביא שתי מימרות, אחת סמוכה לשנייה, ואחת עוסקת בענייני חנוכה, והשנייה עוסקת בענייני כיסורים ליוסף הצדיק. Masechet Shabbat na chu. Talmud Masechet Shabbat na hi. Daf Chaf Alef, Amud Bet na. Achaina penpen. אמר רב כהנא, דרש רב נתן בר מנועמי, Mishmei de-Rabbi Tanhum. נר של חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה פסולה. Rav Kahana in ipi ti asei em ti chu Shabbat, Masechet Shabbat a chu. Chanukah thaomei, Chanukah thaomei chungchang thu toh, Yosef HaTzadik, na, ipu Yosef, ipau Yosef, thusim ahin mehbeh ding ahi ati chu. Iti na mehbeh ding ham, Masechet Shabbat a chu thil ni asei in tin, hiche teni chu akijopmat ahin sei ati chu. Ipi ham akijopmat na teni chu, נר של חנוכה, Chanukah thaomei chu 20 אמה ti chu. 30 feet, feet 30 kalval a. Feet 30 kalval a, asan val a ahile, פסולה ahi ti chu, פסול ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, עין לא שולטת ti chu. Mit in aga mu pha tapoi ti chu. Amuna chu jongle hetchen lou pi chu, kihetchen talou chu. Na. Chu chu ngai ta, halakha hi, halakha lut nailou diu ve chu. Binyan ho chu le, binyan, nang binyan kom chet na chu binyan dang um a. Na, na window ana det na hile, nang window kijon chet na building ban ten amu pha thei ding hile, chun window ana det thei chu. Chutabang building chu umlou ahile, na step ana det ding. Na step ana det a na imai pan amu meimei jong lou hun ta chu. Ale tun. Chu chu ilut ding vale sot diu chu. Gemara asei banga chu. Gemara Masechet Shabbat a asei chu. 20 אמה. אמה 20. אמה 20 chunga Chanukah thaomei kide chu פסול. Ipi jeh ham, mit in amu pha lou jeh. Hitobang ma chu noi lama jong, lei noi lama jong, feet 30 kalval na. אמה chu, אמה hin tin. Feet a isim ding ale, אמה 20 chu feet a isim ding le, feet 30 kalval hi chu. Hicha chu feet 30 kalval noi lama jong, idet kit na hile, פסול kit nei chu. Min chunga pan hin ve ta le, mu chen lou ding ahi chu. Mu na ve ta, kimu na ve ta jong kichen ta lou ding ahi chu. Hitobang ma a chu Yosef jong chu ipi ti kibol am. Asopite in Bereshit tuchung parasha u, ל"ז כ"ד na chu. הבור ריק אין בו מים. הבור ריק אין בו מים ti chu. Yosef asopite in Yosef chu kokhuh a alehlut uvin, hiche kokhuh chu twi umlou ahin, hinla gol toh tang ho um e ti chu. Ipi a keu am, kokhom chu. Twi bouseh a keu ahi chu. Gol toh tang ho um tin ahi chu. Masechet Yevamot in ipi ti asei am. Masechet Yevamot a khu, mihem khat chu gol le tang ho lah a kalehlut le athi ding hesa ahi ti ahi chu. Alou thei lou a thi teitei ding ahi chu. Gol le tang lah a mi nalehlut le thi teitei ding tina ahi chu. Ale tun ve leu chun. Reuben. Reuben in ipi ati ahile. Ipi jeh a Masechet Shabbat na chu. Hiche teni hi asei man ham ti chu. Ipi jeh ham ti ahile ve leu chun. I parasha uva. Reuben in abul lama chu. Tuchung parasha u 37 chang 22 na a chu. ויאמר אליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליכו אותו אל הבור הזה. Reuben in hiche chapang pa chunga chun khut lha hih uvin, thisan so hih uvin. Chusang chun kokhom a lehlut u hite ti chu. Ipi jeh a Reuben in kokhom a chun lehlut u hite ti ham. Hin jo teng le vetang. תשליכו בו למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. Apa koma nungsol theina dinga ti chu. Kokhom a chu lehlut ding, asopite umlou kah le aman khao a gakaidoh ding chu teng le pa koma nungsol le ti chu Reuben in. Napa koma nanungsol ding ahitah jongle, kokhom chu twi a bou keu hi chu la. Gol toh tang um e ti nahet chu la, ipi jeh a nalehlut teitei kit nom. Ipi jeh ham iti ahile, inja 20 אמה iti teu chu na. 20 אמה chu kimu pha talou ahi chu, kimu chen talou ahi chu, thil kiti chu. 20 אמה kalval a ganem, gasang kiti chu, mit in amu pha talou, עין לא שולטת ti chu. Achuti jeh a chu amaho in jong, kokhom chu vet uva ahile keu ahi chu, hijongle abang lah a chu ipi um ham het talou piu chu. Ipi jeh a, kathuh val tan tin, da vetchen sel theina ding um talou ahi chu. Achuti jeh a chu, Amit uva hoitah a muchen lou. Ti chu, pasut dungjuia, simple dungjuia kihilchetna. Achu, Zohar lama hung lut ding uva ahile, ipi jeh ham iti ahile, mihem khat chu, bidei shamayim, Pathen khut a thi mong mong um a. Achonset val jeh a mihem chu, achonset val teng le, ganchan atha thei chu. Gancha in ahung pe le, ganchan achuh le, gul in achuh le, kiti ho chu, bidei shamayim mong mong, Pathen khut a thi mong mong tin ahi chu. Chonsetna, achonset thipi ti ho tin ahi chu. Achuti jeh a chu, asopi ten jong, eiho khut a athi sangin ti chu na. Chuti lou ahile, bidei shamayim thei mong mong hinam, chonse hinam, chonse lou ham ti chu koiman het lou uve chu Yosef chu. Test na dinga chu, mi tzadik ham, Pathen khut a thi thei mong hinam, athi thei mong ding hinam, ti chu test na dinga chu gul lah a lelut uve chu. Lelut uva ahile mi tzadik kiti chu bidei shamayim a thi lou ding kiti chu gul lah a lelut jong le chun gul in chuh lou ding ahi ti chu. Chea chu test na khat jong hi kit ahi chu. Ale tun. אומרת חז"ל, מסכת תמים. אם יש בבור נחשים ועקרבים, למה זרקו אותו בפנימה? Ajeh chu, mit in amu phah talou jeh ahi tiu chu na, simple dungjuia chu. אז איך היא סולטת 20 אמה למטה? בוודאי, לכן הסמיכה הגמרא את שתי מימרות אחת לשני. Na, hung kilou ta chu na, tua chu. Chanukah thaomei chu ama 20 kalval a nadet le pasul ahi ati toh. Yosef kukhoh sunga akilelut. Tua chu hung kijop man ahi chu. Ipi jeh a Yosef chu gul lah a lelut teitei u la. Gul um ahetna Reuben in huhdoh ding adei le ipi jeh a gul lah a lelut ham. Na. Ipi jeh a, 20 ama kalval a gasan tah jeh a, ganem tah jeh a chu, amu talou ahi chu gul chu, simple dungjuia chu. Chea chu alelut kha ahi ti chu. Hiche a kona chu hetthei chu ipi ham, 20 ama kalval a anem ahile thil kimu tapoi tin ahi chu. Achuti ahile hiche a kona chu Rabbi te in, Chachamim te in, halakha ahin jildoh uva, Chanukah halakha ding ahin jildoh uvin tin, Chanukah thaomei chu 20 ama kalval a idet le pasul ahi tiu ahi chu. Ale tun. Chalom. Tun veleu chun. Asopi te in, Yosef in amang asei ahi, asopi ten atahsan lou chu na. Yaakov in ahile, atahsan ahi chu. Yaakov in ipi jeh a tahsan tile aman mang nei kha ahi chu. Hilou a. Hoilai gam khat ahin jot a chu. Haran gam ahin jot a chu lamkah lah a, amang a vantil kal toh akum ho mu chu na. Mang nei khasa ahi jeh a chu mang hi itobang ham, mang mashmaut chu ipi ham ti het ahi chu. Ale tun, hiche a kona chu Yaakov mang a kona jong hi arba galuyot. Na. Exile a, exile li a ihung diu sese asei chu. Hiche lah a chu achin chan sei dau hitin, tu chung eiho topic pa bou sei u hitin. Yavan te, Greek te vantil chu step 180 chan aga kaltou e ti chu. Babylon te, Babel te vantil chu step 80 chan kaltou in hung kilang, hung kitang lhai ti chu. Yavan te, Greek te vantil chu step 180 chan aga kaltou a hung kitang lha. Edom te ahile kaltou paipai tu chan ga hung kum talou e chu. Hiche lah a chu eiho, i parasha u toh kitoh ding a chu. Tu chung i parasha u a Yavan te na. Chanukah toh hung kitoh a. Yavan te chun kum 180 sung. 180 sung vai ana pu u chu Israel gam a. Amaho khut noi a ina um u. Kum 180 sung na. Kum 180 sung chu tun Megaleh Amukot lekhabu a lut leu hen. Megaleh Amukot in ipi ti asei em. Yosef hi injo langa isei u, Chanukah kut chu hoiya pat a bah jam iti uvem. Sukkot a pat a bah jam tiu chu na. Purim chu Shavuot kut toh bah jam itiu chu. Kiguijop man anei itiu chu. Hitobang ma chu Yosef hi koi toh kibah jam am iti ahile, Yitzchak toh bah jam ahi chu. Yitzchak a kona bah jam kiguijop mat tin ahi chu. Hitobang ma a chu veleu chun Yosef, Yitzchak min jong chu thucheng ni kigom ahi chu. Yitzchak na. Yitzchak chun ipi ti nam, Ketz Chai tin ahi chu. Kets chu ipi ham, achaina. Ending. Chai chu ipi ham, hing kit tina ahi chu. Chai ding, hing ding tina ahi chu. Tichun ipi aseina ham iti ahile, Yitzchak athi thi a chu, Yosef alalna hung kipan ahi chu. Na. Ipi jeh ham? Yosef chu koi a pat a bahjam ham? Yitzchak a pat a bahjam ahi jeh a chu, Yitzchak athi nikho kho a hi, Yosef chu bor a pat a hung potdoh ahi chu, jail a pat a hung potdoh ahi chu. Yosef jail a atan chu na. Jail a atan hung potdoh ni chu Yitzchak thi ni ahi chu. Yitzchak athi a chu kum ijat tam? Nahet kha uvem? Yitzchak chu kum 180 na athi. Yavan te, Greek te in jong kum 180 sung Am Yisrael sunga vai ana poh u. Kum 180 sung ichung uva vai ana hop sung uva chu kum 50 na changsal a kum 50 sung hi Beit Hamikdash a na itoh thei u chu. Kum 50 sunga Beit Hamikdash a na itoh u jong chu in jole achaina lam le in sei diu ahi chu. Kum 50 sunga jong chu thase tah a ana toh u hi nalai chu Kohen ten. Tun, Yitzchak chu Yitzchak hi gematria a ikhoh na hile, numerical value a ikhoh na hile, 208 ahi chu. 208. Na. Yitzchak chu number a nakhoh le 208 pot in tin. 208 chu ipi gematria toh kibang am? Iti ahile bor. Bor ti chu kukhuh. Yitzchak kukhuh a alut na hile, Yosef kukhuh a pat a hung potdoh ahi chu. Kukhuh asei chu ipi tina ham, Yitzchak athi a tina ahi chu. Leiko jot ma chu la, thi a chu, kivui ma chu la. Na, hia chu Yitzchak min gematria nakhoh le 208 aphah banga chu bor, bor jong chu gematria nakhoh na hile 208 ahi chu. Yitzchak bor a alut le Yosef bor a pat a hung potdoh. Tun, Yitzchak kum chu, Yitzchak hi kum 180 ahi itiu chu. Ale Yosef chu jail a pat a hung potdoh chu ipi parasha ham? Parasha kit na. Parashat Miketz. Parashat Miketz chu ipi a kipan am? Vahi miketz shnatayim yamim. Kum 2 jouvin Pharaoh in mang anei e ti chu. Na. Vahi miketz shnatayim yamim chu a Sofei Tevot, tua hi Megaleh Amukot lekhabu a ilut u ta chu. Megaleh Amukot in. Vahi miketz shnatayim chu a Sofei Tevot, a spelling last vowel jouse lakhom inte chu. A last vowel jouse chu, vahi chu ipi a kichai am? A spelling. Yud a kichai. Miketz chu ipi a kichai am? Tzadeh a kichai. Shnatayim chu ipi a kichai am? Mem. Yamim ipi a kichai am? Mem. Hiche jouse chu gomtang, Yud chu ijat ham? 10. Tzadeh chu ijat ham? 90. Mem chu ijat ham? 40. Mem mama chu ijat ham? 40. Hiche chu nan gom ahile, 180 kituh chu ahi chu. Kum 2 jouvin Pharaoh in mang anei in, ati jou, ati phat na chu, Yosef jong hung potdoh chu na. Amang ledoh dinga. Kum 2 jouvin ati thucheng chu a last word jouse, word jouse na la a, hile, 180 ahi bang ma chu, Yitzchak chuni a chu thi kit ahi chu. Yitzhak chu kum ijat hi athi em, kum 180 hi athi kit nei chu. Ti chu ve leu chun. Yitzhak a kona hi Yosef hung bah jam ahi chu. Yitzhak athi ta ahile, Ketz Chai tiu chu. Ending and life. Na. Khat akichai le, khat hung hing tin hi chu. Ale tun. Meghalaya mukon in. Tur lekhabu a kisei chu. Hilchetna ape in tin. Tun. Injo langa abul lama isei u. Chanukah a hi Seuda umlou chu. Chanukah a Seuda umlou. Seuda ibol ta ahi jongle reshut bou ahi chu. Chova hilou. Avanga chu a chova chu ipi ham. Hallel lai, Chanukah lai a. A chova chu ipi ham. Hallel. Na. Hallel toh Pathen vahchoi ding toh. Seah Asar Nisim La'avoteinu sim ding chu. Ti chu hi chu. Ipi o Seah Asar Nisim La ho chu. Pathen vahchoina ngen hi chu. Pathen koma kipa thu seina ngen hi chu. Pathen koma kipa thu seina. Itahsa chunga kipa thu seina hilou hi chu. Itahsa chunga kipa thu sei chu ipi ham. Neh le chah nadon ho chu natahsa chunga kipa thu nasei tin hi chu. Question adoh in tin. מדוע לא קבעו את ימי חנוכה לימי משתה ושמחה כמו פורים? Ipi tia ahile Chanukah kut chu Purim tobanga chu kipa nikho le golnop bol nikho a kimang lou ham ti chu. Nale. Chanukah chu. Chanukah chu ipi jeh a Purim tobanga iman lou ham ti chu. Purim lai a chu jung idon u, neh khom u. Purim lai chu paomo louvin. An naneh khom chu. Divrei Torah kasei khel khel hi jong le chun. An neh ding chu mitzvah umsa hi chu. Hitobang ma a chu ipi jeh a Chanukah lai a umlou ham. Hitobang halakha chu ipi jeh a umlou ham ti chu. Tun, Levush lekhabu a chu. HaLevush lekhabu a chu Hilchot Chanukah, Siman Taf Resh Ayin Bet, Amud Bet na chu. Chumasang in kasei khat um intin. Yosef chu gematria i khohna hile, koi min number jat toh kibang ham tile, Melech Yavan. Melech Yavan thucheng toh gematria kibang ahi chu. Melech Yavan chu koi ham, Greek te lengpa tin ahi chu na. Melech Yavan gematria chu nakhut kit na hile, Antiochus. Antiochus gematria jat toh kibang ahi chu. A gematria chu nakhut na hile 156 pon ahi chu. Hiche min thum ho sese hi a gematria kibang ahi chu. Achuti ahile, Chanukah kut, Chanukah laiya, ichunga vai ana hompa Antiochus toh, gematria toh Yosef min gematria kibang ahi chu. Chuti ahile, tuchung i parasha u Yosef parasha toh Chanukah kijop man um teitei ji ahi chu. Jia Parashat Vayeshev hi Chanukah masanga chu teitei ji ahi chu. Tun Levush lekhabu a lut leu hen. Levush lekhabu a chu Rabbi Aharon Kotler kiti pa in asei. ועוד יש להבין, הרי כמה ניסים כמו נס השמן היו. Beit Hamikdash a Chanukah a pach shemen khat na. Nigit a vah chu, imacha hipoi ti chu. Beit Hamikdash hoitah a adin laiya nisim miracle chu ho toh te dingin, Chanukah a miracle chu imacha hipoi ti chu. Simi tep bou ahi ti chu. Achuti ahile ipi jeh a iman u. Simi tep bou pa kimang a, alen ho kimang lou ahi chu. Ipi jeh ham ti chu. Rabbi Aharon Kotler in. Tun adugma ve leu hen. Beit Hamikdash laiya chu ipi ipi ana suh am? Thil 10, miracle thil 10 ana suh jing ahi chu. Numei nao vop kitang lha kha lou. Sa namse kha lou. Ti ho na, thousi um kha lou. Pathen in meikhu jong chu jangpen a chi tousah, kiti ho na. Gu in jong mizbeach meihol chu chap mit kha lou ahi chu. Mi kiti kha lou. Cha chu thil 10 a chu seida tau hite. Hicha chu miracle tamtah ana chu ahi chu, miracle 10 lang jen jen. Ale Beit Hamikdash hi Chanukah Chashmonaim te khanga chu, hiche Pach Shemen jih meimei a chu Chanukah hung kimang ham ti chu. Aneo vale ti chu, Rabbi Aaron Kotler in. Na, miracle 10 ho toh te dinga hiche khat seh seh chu aneo val behseh jing e ti chu. Midrash Tanhuma, Parashat Tetzaveh, Ot Gimel na chu. Amar Rabbi Hanina, Sgan HaKohanim, אני הייתי משמש בבית המקדש, ומעשה ניסים היה במנורה. שהיו מדליקין אותו מראש השנה, לא הייתה מתכבה עד שנה אחרת. Rabbi Hanina, Sgan Kohanim. Ama hin Kohen ana pu ahi chu, Rabbi Hanina hin. Ama khanglai chu. Ka khanglai kamit tah a kana mu. Menorah thaomei chu tukum Rosh Hashanah a kidetna hile kum kit chan avah ji ti chu. Shana shlema. Kum khat lhung kei vah ahi chu. Chanukah chu ipi ho, ni get bou hi ahi chu. Ni get bou vah toh kum lhung kei a vah ho na ga te ding ahi jongle kikhival tai chu. Miracle 10 tailou a jong. Ipi tile hiche chu Chanukah hi man seh seh u ham, hung kivet vet diu ahi chu. Tun ve leu chun. Hiche miracle 10 ho toh. Rabbi Hanina miracle pa chu. Na. Rabbi Hanina miracle pa chu mang di hileu hen kum lhung kei suti diu ahi chu. Ni khom ka hi di kit nalai le ya. Chuti le vang chu lhan nai lam ven. To, tun. I vet diu chu ipi ji ham. Tua chu answer pot nailou chu. Question ka doh doh nalai, question i kidoh doh nalai ve chu. Beit Hamikdash lai mama chu la. Beit Hamikdash lai mama chu la. Dalhah dih lou pi chu. Ti chu. Ipi hile. Rabbi ten pi sei vang vet diu ahi chu. Tun. Yeriot Shlomo lekhabu. Yeriot Shlomo lekhabu Rabbi Shlomo Kluger. Rabbi Shlomo Kluger a Siddur a chu Bet Yaakov kiti ve ta, Siddur min chu. Bet Yaakov Siddur a chu ipi ti kisei am. ואתה ברחמיך הרבים עמדת להם בעת צרתם על הניסים האחרונה, i hap be pau khu. ואתה ברחמיך הרבים, na khut tua, nei na lungset jeh uva, hiche pet tah a, hahsatna uva kona na huhdoh chu. Hitia i sei khu, על הניסים a. Hiche pa khu hilchetna ape chu. Hiche pa dungjuia chu shiur anei chu. Rabbi Kluger in. Gemara Masechet Chulin, Kuf Lamed Tet Amud Bet na a chu. Tun, Haman min HaTorah minayin, Haman chu Torah a hoilai a kijih am? Hello, Torah kati chu. Tanakh hilou, Torah. Torah chu Chamisa Chumshei pa hi a. Torah a hoilai a Haman kijih kha am, nahet kha uvam? Bereshit bung 3, chang 11 na a chu, Ei pao a nasim leu mu hih ve tau chun. Ivrit a nasim leu bou namu diu ahi chu. Ivrit a pa chu ve leu chun Bereshit bung 3 chang 11na a chu Pathen in hiche Kain thei jat jat lah a dinga, ajat lah a dinga, hiche jat pa hi naneh lou ding ati chu. Ajat chu Ivrit pao ipi kiti ham? Hamin, na. Hamin ati chu. Hamin ha'etz. Hamin ha'etz ati chu. Hiche theiga, ei pao a, ipi ti kisei ding ham? Ei pao a chu kavet le, ei pao a seilou pi chu tia chu. Ivrit a chu hile, hamin ha'etz ati chu. From this kind of fruit. Ti ta chu English pao a chu. Hamin chu a vowel ho ladoh le chun, hamin spelling chu ipi ham? Haman potdoh ahi chu. Hei, mem, nun hi ahi chu. Achuti le a vowel ladoh tang, Haman hi ahi chu. Sefer Torah a khu, na, Sefer Torah a khu, Torah ho ina isim jiu Sefer Torah pa khu, a vowel bei a kijih ahi chu. Ipi jeh a vowel bei a kijih ham? Ipi jeh a vowel um a jih lou ham? Torah in mai 70 anei e ti chu. Hamin chu, Hamin tia nakou le, a Kain tina ahi a. Haman nati jongle, Haman akou jong hi kit na. Hiche theiga naneh jeh a sapsetna nachan ahi ti chu. Purim lai a koi ham isapset u chu? Haman. Hichu Torah kijih ahi chu. Haman. Ale Esther min haTorah minayin? Esther chu hoiya kijih am Torah sunga? Devarim bung 31, chang 18na a chu. Va'anochi Esther astir ti chu. 31, chang 18. Va'anochi Esther astir ati chu. Ipi atina ham tile, nangho in neihet lou teng ule, kamai kanunghei ding tai ti chu. Kamai kakinunghei ding ahi ti. Kaheisan ding ahi tauve ti chu. Ivrit pao a chu, astir chu, Aleph, Haster chu, Hei, Samech, Tav, Resh, na. Abana chu, astir chu, a spelling bol kit le chun, Aleph, Samech, Tav, Yud, Resh ahi chu. Hiche chu a vowel ladoh kit le chun, Esther spelling toh kibang kit ahi chu. Remes ahi chu. Torah hi category li a kikhen intin, na. Category li ho chu Remes jong um intin, Drash jong um intin, Sot jong um intin, Pashat jong um ve ta. Simple tah a, astir. Bible chu, even a Bible chu phong le jong kichih jing ahi chu. Ale tun. Mordechai, min haTorah. Mordechai chu hoiya kijih am Torah sunga? Shemot bung 30, chang 23na a. Mordor, Mitargeminan, Mira Dichia. Mordor chu Aramaic pao a iledoh ahile Mardachia ahi chu. Mardachia chu ipi tina ham? Mordechai tina ahi chu. Chuti ahile Purim a hero ho sese min chu Torah a kijih ahi chu. Haman jong Remes a kijih ta. Esther jong Remes a kijih ta. Chukit jongle Esther, Megillat Esther khu a word ijat tah um? A word chet chu kahe jou tapon, 26,000 hile kilom chu. Megillat Esther khu na, word jat mong mong khu. 26,000 verse joh ham, word joh ham. Hicheng chu la in lang, Bereshit na, Bereshit spelling khu bol leu chun, Bereshit na Aleph khu. Hiche Aleph a kon khun 26,000 chu hin sim le chun, ipi um ding ham? Samek um ding. Samek jou a pat chun 26,000 sim kit le chun, Resh, Tav um kit ding. Jou teng le 26,000 sim kit le chun, Resh um kit ding ahi chu. Ipi kou ding ham? Esther kou ding ahi chu. Mordechai jong chuti ma. Mordechai jong tua Shemot bung 30 na chu na. Shemot bung 30, chang 23 na a pat chun, Mordechai kiti a kon chun, Mem chu, Mem a kon chun, word 26,000 chu sim le chun, Resh hung potdoh ding. Chuteng le sim kit le chun, ban ban a sim be, sim be le chun, Mordechai potdoh thotho ahi chu. 23. Tun, Rav Kluger, Rabbi Shlomo Kluger in ipi ati ahile, Gemara a chu na. Tua isei chu Gemara thu chu a. Gemara Masechet Chulin, Kuf Lamed Tet Amud Bet na. Hitia chu adoh u chu. Haman hoiya kijih am, Esther hoiya kijih am, Mordechai hoiya kijih am tia adoh u chu. Masechet Chulin a chu. Achuti ahile Rabbi Shlomo Kluger in ipi ati le Masechet na chu Chanukah la. Chanukah chu thung continue tang o. Antiochus hoiya kijih am tin dong tang o. Matityahu hoiya kijih am tin dong tang o. Maccabi hoiya kijih am tin dong tang o. Ipi jeh a na continue lou ham ti chu. Gemara chu. A continue lou ahi chu. Ipi jeh a Chanukah chungchang thu adoh be lou ham. Masechet Chulin in. Chazal ten Bereshit Rabbah a chu ipi ti asei uvem. Amar Rabbi Yochanan. תנאי התנה הקדוש ברוך הוא עם הים שהייתה נקראת לפני ישראל. הדא הוא דכתיב שמות, וישב הים לאיתנו. Pathen in semtil a chu, Rabbi Yochanan in ipi ti asei em. Pathen in semtil a pat na hi, thil ho hi, thil ijat ham khat hi, gontup sa koi ahi ti chu. Twikhanglen jong, na. Twikhanglen jong chu khonunung teng le Am Israel te hung kitoldoh diu, chuteng teng le amaho nunga hi Egypt mite hung kitollut ding. Egypt mite chun na chekhup ding. Na chekhup ding ahivanga na val lou ding ti chu. Na luhdoh kit ding. Na luhdoh ding, vapam a na luhdoh ding, chuteng le Am Israel te in, Pakai in itobanga miracle eibolpeh uvem. Tia amu uva, a emunah hung hatna dingin, hiti chu nan bol ding ahi ti chu. Semtil a pat in, semtil a pat a Pathen chu ana gonsa ahi chu. Twikhanglen koma ana seipeh ahi chu. Na chunga thil um tapopo, akilap theilou tapopo chu na val lum ding ahi. Hinla, hiche Egypt mite vang chu na val lou ding, na luhdoh ding ahi ti chu. Humpi bahkai, humpi jong. Warning apeh chu Pathen in. Na mu jouse, achat thei jouse na neh ding, ahivanga Daniel hung teng le na neh lou ding ahi ti chu. Mei jong warning apeh chu. Mei, ima jouse na kah ding. Hinla, Azaria, Hanania, Misael. Amaho chu hung teng le na kah lou ding ahi ti chu. Abraham chu le nisayon bou chu ama kitep. Pathen in ama dinga nisayon tai chu. Ipi ham, Mesirut Nefesh, ama le ama kihambol na. Chuchu chu, chu mai chu Abraham ho chu, chu mai chu category chu mai chu. Ale tun, hicho cheng chu Pathen in semtil a pat na gontup sa koi. Seder umsa tin ahi chu. Ale tun ve leu hen. Shemot bung 14. Chang 27 na chu, וישב הים לאיתנו. Israel te in twikhanglen anga kai jou uva chu, twikhanglen chu hung kiche kit e ti chu. וישב הים לאיתנו. Ahi bang bangin hung kinung hi kit e ti chu. לאיתנו chu Rashi in. Rashi in לאיתנו ti hin lang, לאתנו tin ti chu. לאתנו chu ipi ham, condition nei in. Ati na ahi ti chu. Hiche a kona chu Rabbi Yirmiya ben Elazar. אם לא היה בלבו התנה הקדוש ברוך הוא, אלא עם כל מה שנברא שבששת ימי בראשית. הדא הוא דכתיב. Tun, Yeshayahu, hoiya kihe am. Semtil a hiche a vadung a in galkai jou uva, Egypt mite hin lhohdoh a, Daniel thim, Daniel chu humpin aneh lou a, Misael te ho chu meiin akah lou kiti ho chu, Pathen in semtil a pat na thu ana pehsa hijeh a umlou, hitia chu um ahi. Ti chu hoiya kijih am. Yeshayahu bung 45, chang 12 na a chu. Eipao a chu nasim leu chun. אני ידי נטו שמים. Ken kakhut tah a leiset kasem ahi, ti chu. ציוויתי מידי נטו שמים. Kasei in, lei in thil hung kehdoh in katin hung kehdoh uvin, ציוויתי ti chu. Thu kape ti chu. Na. Tui jong. ציוויתי את הים, שיהא נקרא לפני ישראל. Twikhanglen jong thu kape in, khonung teng le Israel te dia nakikeh ding ahi tin thu kana pe ti chu. Hicho jouse chu umsa tin ahi chu. Chukit jongle, ipi ham, nisa jong. Nisa jong dingden in. Nikhat nile nadingden ding ahi tin thu kana pe ti chu. Hoiya dingden am. Joshua gal bol a jong na. Tamtah veina ding tho ahi chu. Tun, hiche Shemesh Gibeon Dome ti ho chu nahet nom uva ahile, Joshua bung 10, chang 12 na jong chu ve leu chun. Bale Lengte khatna, bung 17, chang 6 na jong chu. Ha'orvim mevi'im lo lechem ubasar. Chukit le va-ah te jong na. Pathen in thu ana pehsa ahi chu. Va-ah te jong hi khonung nung teng le Elisha themgao khang a hi, Elisha hi kukhu a kisel ding. Lechem toh sa ana kachoipeh diu. Jingkah nilhah seh a, hiche va-ah te na. Va-ah te ho hin neh ding hung choipeh jiu ahi ti chu. Aga thahpeh jiu ahi ti chu Elisha chu. Akiselna mun a chu. Ngapi jong. Ngapi jong namu mu naneh ding ahivanga, Jonah chu naval ding, ahivang naluhdoh kit ding tua. Tia chu thu ana peh sangin ahi chu. Hiche jouse hi Pathen in Bereshit na kona, semtil a pat na thu ana peh sangin ahi ti chu. Chia chu hita chu um. Tun question dong leu hen. מדוע צריך להתענות מראש 3,000 שנה קודם, אם כל ברייה וברייה אי אפשר להגיד להם באותו הזמן? Ma pehpeh na thu seipeh thei hilou. Ipi ati le, bul lama pat na gontup sa um ngai ham ti chu. Na. Twikhanglen kom chun nakikeh diu ahi ti nasei da hen nang Bereshit chun. Israel te hung ding, hung u chun, apehpeh chun sei le kilom ahi chu. Pehpeh chun sei tong ipi jeh a, mirosh a pat na, abul a pat a sei ngai khel khel ham ti chu. Ipi jeh ham, hiche a kona chu Chanukah hung lut diu ahi chu. Tun ve leu chun. Eiho pao in kisei le. Eiho phat lai thusim in kisei le. Ipi jeh a mirosh, mirosh ti chu, ei pao a. Abul til a pat na. Abul til a pat na ipi dia gontup sa hi ngai ham. Apehpeh na sei jing tong a. Ipi jeh ham iti ahile mi khat bang chun Jerusalem a kho in anei ta chu. Ngangam chun Jerusalem a in anei ta chu. Thathang in achapa hi jinei, achapa jinei na hi kichen hon til ahi jeh a chu, achapa jinei til ahi jeh a chu, Ngangam koma hi, Thathang in Ngangam koma chu, lungset tah in nang la Jerusalem a in nanei in, nang la London a nacheng in, na in chu kum khat lhung kei a lu lou a um, koima cheng lou a um. Chusang chun, akeu a mo um sangin kachapa jinei thah til, Jerusalem a acheng gu in, Jerusalem a kollel a join in. Na, Torah ajil in, chensah in, lungset tah in. Khat pan, en baya ti chu, besimcha ti chu, pe chu. Nge cheng uvin akhoh poi. Ipi pi hijongle, avrek khat, Torah sim khat ka in a kachensah, a free a kachensah chu. Kei dinga thilpha jong ahi. Chensah in akhoh poi, cheng uvin ti chu. Kum khat lhung kei nachen thei u ahi, buina umlou a. Hinlah ven. Kum khat jou kahepoi, Rosh Hashanah teng le lha khat tobang. Kahung ding Israel a kahung ding ahin, hiche ka in a chu ka um ding ahi, kahung lhun ding ahi ti chu. Chupet le chun, hiche Rosh Hashanah kah a chu nahon malon nakihol thei thei na nakihol diu. Chutailou a chu adang sese a chu, nadei dei a na um thei u ahi ti chu. Tui fi hen lang lai fi ho nasan jong ken pe nange ti chu. Hinlah, nahet diu khat chu. Rosh Hashanah ding kon lha khat masanga pat na hi, in nana suhtheng diu, nana dalhah diu. Chukah chu kei kahung ding ahi ti chu. Hitobang condition chu nadei uva le, um uvin ati chu. Koiham umlou ding, um ding ahi chu. Hichu lha khat kah hotel a ga um meimei chu imacha hilou ahi chu. Ale, hitobang chu nasei tai, bui talou ahi chu na. Chuchu khat ahi ta. Khat kit na chu seilou. Um uvin, kum khat lhung kei, baya umlou in, buina umlou in cheng uvin. Ti hen lang, khat te chu lha thum um pan pan. Kum khat lhung kei dinga, kipitu tauva, lha thum um pan pan chu, khat pa lung ahin khel a, phulou helou a hung a, a in a hung a. Pot uvin, gangchel in pot uvin, kei kachen kit ding tai hung ti ahi chu. In nei pan. Khat pan ipi sei ham, khat pan ipi sei ding ham. Kum khat lhung kei na um thei nati chu la. In nei pan ipi sei kit thei ham. Ka in hi chu la, ka thu thu chu la. Ti kit thei chu. Chuti le buina um ding ahi chu. Hiche buina umlouna dinga chu in nei pan jong. Na, Kum khat lhung kei in um thei hi vang chu condition khat na. Rosh Hashanah di kon le kahung di ahi. Ti aseipeh sa chu navah ahi chu. Khat te dinga kigin ji um ahi chu. Ahile tobang ma chu. Thilsoh di jouse hi, ima jouse gontup sa hita. Amar Rabbi Shlomo Kluger, Rabbi Shlomo Kluger in asei chu. מכאן שהיה הקדוש ברוך הוא לא הנעים הים תחילה צריכה לפלוט את הגופם. אם כן, כדי שלא תהיה תלונות לאף אחד בנביאים עם כל. Tun hitobang ma a chu Pharaoh Egypt mite ho tui in aval lhum chu Pathen in leluh doh in lang Am Israel te musah in ati chu na. Ipi jeh a musah nom ham Pathen in chu. Emunah aneina ding u. Jonah chu ngan aval a chu Pathen in aluhdoh sah kit ahi chu. Ipi jeh a hitobang chu abol ham. Ahung kigeldoh na dinga. Hitoh tobang chu Pathen in bang Jonah val nga kom chun, Bereshit a pat chun ana seilou hihen lang hile, Jonah nga chun ipi asei dem Pathen koma. Khatvei sunsun mihem tui tah kineh a, amasa lang kah tui kit nalai, al thit thet kit nalai. Kum khat sunga khatvei sunsun mihem kineh a, neiluhdoh sah got ati thei ding ahi chu. Ati louna dinga chu Pathen miros, abul a pat ana seipeh sa ahi chu. Chuti a le, aman complain abol thei lou tin ahi chu. Hitobang ma a chu, כותב רבי שלמה קלוגר, ונראה לומר דהנה זה ידוע שהקדוש ברוך הוא שונה נס שלא כדרך טבע. Pathen in leiset chunga hi natural tah a miracle abol hi adei e ti chu. Above nature a miracle kibol ho hi Pathen in adei poi ti chu. Tun, מה זה נס טבעי, ומה זה נס שאינו טבעי. Itobang chu natural miracle hi a, itobang chu above nature ham. I vet diu ahi chu. Rabbi Shlomo Kluger in. קריעת ים סוף. Twikhanglen in galkai u chu natural ham, above nature ham. Tuchan a chu thusim i sei uva, question kan le doh ta chu. Twikhanglen i galkai u chu, twikhanglen hung kikeh chu nature ham, above nature ham. Tua i sei tau chu la, nakhon. I sei sei u chu la. Pathen in sem til a pat gontup sa a koi ahi ti le nature ahi chu. Na, above nature hilou ahi chu. Above nature ho chu itobang ham, Pathen in sem til a sem lou ho chu. Purim chu i sei tau chu la. Hoiya kijih am. Esther chu hoiya kijih am. Haman chu hoiya kijih am, Bereshit a kijih e tiu chu. Mordecai hoiya kijih am, Mordor a kijih e tiu chu. Esther hoiya kijih am, Devarim lekhabu a kijih e tiu chu. Achuti ahile, amaho min bon a kijih ta ahile, a Purim ding jong umsa tin ahi chu. Nature tin ahi chu, Purim jong chu nature tin ahi chu. Ahile tun ve le hen. Ha? מצד שני, ישנם ניסים שלא הותו בששת ימי בראשית. Langkhat kit na chu Pathen in Sheshet Bereshit a ni gup thil asem ni a, asem sunga ana gon kha lou. Ana gon lou ho. Hitobang miracle ho chu above nature kiti chu. Tun. וזה הווה חילוק בין פורים לחנוכה. Purim toh Chanukah kikhetna chu ipi ham. פורים זה נס טבעי. Purim chu nes tiv'i ahi ti chu, natural ahi ti chu. Natural miracle. Miracle hi chu natural tah a miracle. Ale, Chanukah vang chu tiv'i ahipoi ti chu. מאיפה אנחנו יודעים? Hoiya pat ihet thei u ham? Iti het thei diu? Purim chu ipi ati ahile natural ahi iti thei u ham? Ti chu achom a koi ta di phot kit in lang tun. Iti mong mong i het thei kit diu ham, iti ahile Purim kut a chu ipi ti tam. Purim kut a chu ipi ham eina lo got u chu. Thagam ning ei got u chu. Chanukah chu ipi ham ei lo got u. Itahsa u tha di got uvam. Lopi chu. Itahsa u alunga lungset u bou chu. Purim a chu itahsa u avet da u. Tahsa mong mong amu nom lou hi jing e chu. Haman chun. Hitler tabang bang hi chu. Tun, achuti ahile. מה זה נס שאינו טבעי, חנוכה. לא נאמר אנטיוכוס מן התורה. Na, injo langa bul langa i doh u, Mordecai chu hoiya kijih am, chulai chun kijih e ti tau chu. Haman hoiya kijih am, chulai chun kijih e. Esther hoiya kijih am, chulai chun kijih e ti chu. Antiochus hoiya kijih am ti kidong kha lou e chu. Ipi jeh a kijih lou jeh a. Maccabi hoiya kijih am, kidong kha lou, ipi jeh a, akijih lou jeh a. Akijih lou ahile umlou, Pathen in ana gontup sa hilou tin ahi chu. Achuti tahle veleu hen. Purim chu natural ahi tiu chu. Ipi jeh a natural iti thei u ham ti ahile, athusim sudan chu veleu chun, tahsa chungchang thu ahi chu. Tahsa chungchang thu chu Masechet Brachot na chu ipi ti kisei am. Masechet Brachot Lamed Gimel Amud Bet na a chu, הכל בידי שמים, חוץ מיראת שמים. Thil jouse chu Pathen khut a um in, Pathen gin ding bou hi eiho khut a um ahi ti chu. Na. יראת שמים chu ipi toh kijop mat am. Houthu toh kijop mat ahi chu. Houthu toh kijop mat. Houthu toh lhagao thu toh kijop mat lou tapou chu Pathen khut a um tin ahi chu. הכל בידי שמים, חוץ מיראת שמים. Pathen na gin ding le, hou na bol ding le, na bol lou ding chu nang khut a kingam, Pathen khut a kingam lou hel. Sum ijat na mu ding ham, na ijat na toh ding ham, ima jouse Pathen khut a um. Ahivanga, na na toh jou le, houin na jot ding hinam. Na na toh jou le, Gemara na phoh ding hinam. Torah na sim ding hinam. Chuvang chu nang khut a kingam ahi chu. Adang jouse Pathen khut, hinla Pathen hou ding, lhagao chungchang thu toh kisai tapou chu, eiho khut a kingam. Achuti ahile, Purim chu tahsa chungchang thu ahi chu. Tahsa chungchang thu tapou chu Pathen khut a kingam ahi chu. Chanukah a chu tahsa imacha ilo lou piu chu. I tahsa u vetda lou piu chu. Ipi ham ajah dau chu. Hou bol ding ajah dau ahi chu. Chuti ahile eiho khut a kingam tin ahi chu. Chanukah chu. Eiho khut suh tin ahi chu. Tun veleu hen. Ipi jeh a hitabang chu Chanukah kut chu Chanukah hung lhung ding pa hi Pathen in sem til a pat ana sem lou ham, itile אם היה קובע מתחילת זמן לכך היה המוכרחים ולא היו בעלי בחירה בזה. Pathen in sem til a pat chun Chanukah hung um ding dan pa ana jih ta hen lang hile, Maccabi te chu gal bol a apot u chu, amaho nop thu hilouvin Pathen thupeh ahi jeh a che diu ahi ti chu. Akikhetna nahet uvam? Pathen thupeh ahi jeh a che toh, ama le ama kipedoh a kiche pa chu. Mesirut Nefesh kiti chu hitabang chu. Leiset chunga Mesirut Nefesh kiti chu, Mesirut Nefesh bol ho hi Pathen in adeidei abolpeh ding ahi ti chu. Mesirut Nefesh bol tapou chu Pathen in ataona jouse asanpeh ding ahi ti chu. Ti chu above nature kiti chu. Mesirut Nefesh abol mau chu la Maccabi ten na. Pathen thupeh hilou, Bible a um khalou ahi jeh a chu, amaho le amaho kipan uva, Beit Hamikdash huhdohna dinga kipan uva, ehe nangho loi na, hou eijah da. Keiho hou bol chun nangho kin ahipoi. Tia hou, hoitah a bol thei kitna dinga gal bol ahi jeh uva chu Mesirut Nefesh kiti ahi chu. Tun, Bereshit a chu ana jih ta hen lang hile. Na. Sem til a pat chu ana jih ta hen lang hile, akijih amu jeh uva chu e, chuvang hi mitzvah ahi. Ati uva, amaho dup, anup le da umlou a, mitzvah ahi jeh a bol diu bou ta chu. Tua chu koiham adei mong mong, koiham angailu mong mong ti hetchetna dinga chu, akijih lou pa jeng jong chu kabol uva ahile, ngailut tahtah hung kimudoh ahi chu. Tun, Be'et tun, Al Hanisim a isim u chu, hung kichih diu ding ta chu. Al Hanisim a isim u chu, ipi ham, Itbarak be'et tsaratam mamas. Upulchan kehayom haze. Kapu kapa teu, she'asha nisim la'avotenu, bayamim hahem bazman haze ti chu. Bazman haze chu future ham, past ham, present ham? Present. Bazman haze ti chu. Ipi jeh a haze iti u la. Purim a chu tabang chu um kha am? Purim a kehayom haze. Tuni tabanga kitina she'asha nisim la khu sim tavang Purim a pa khu. Umlou pi chu kehayom haze pa umlou pi chu. Chanukah a pa khu sim leu chun kehayom haze pa um ahi chu. Ipi jeh ham? Tuni nikho mama a decide kibol thil ahi jeh a. Bereshit a pat na umsa hilou tin ahi chu. Past hilou tin ahi chu. Tun Gemara Megillah a lut leu hen. Sha'alu Megillah, Masechet Megillah, Yud Bet, Amud Alef na chu. Sha'alu talmidav et Rabbi Shimon Bar Yochai, mipnei ma hachamat eze chata, shenitchayvu shoneihem shel Israel. Ipi ati ahile, Ahasveros khanga chu na. Ahasveros khanga chu ipi ati ahile, Ahasveros chun, Haman kiti holoi chun, ipi jeh a Yehudi te chu ana vetda ham ti chu. Ipi jeh a Am Israel te ana vetda ham ti chu. Rabbi pan, Rabbi Shimon Bar Yochai in, seiuvin ipi jeh ham ati chu. A talmidim ten, a student ten, ipi ti dom ham ti le, mipnei shenehenu miseudato shel oto rasha Ahasveros. Ipi jeh a hiche khanga miho chun Juda te vetda u ham ti le, Ahasveros in seuda abol chu na le. Nehkhom bol chu. Hapta ijat ham khat la abol ahi chu, kum ijat ham khat lang hapta abol ahi chu. Hiche seuda party abol sunga chu Ahasveros ankung sona a Juda ten aga neh jiu ahi ti chu. Langkhat kit a kashrut langa jong kosel lou ding ahi nalai. Gentile te party bolna a gache kit u ahi nalai. Gentile te kichenna a che phalam, halakha dungjuiya. Phal lou ahi chu. Ahol meimei a na galut phal lou ahi chu. Tun, example, eiho in ho tabang khu na. Eiho in ho tabang khu. Class inei ji nau khu, ahol te tau ti chu. Hichu ahol meimei. Nehkhom hol meimei. Akichenna ding hol pa chu sunglam te tau te. Abet kine set lang khu. Chula kicheng diu. Akichenna diu mun chu galut lou in lang. Anehna room meimei a gache meimei ding jong na chun phal lou ahi ti chu. Ahasveros khanga party bolna a rasha, Gentile party bolna a gapan jeh uva chu, nehenu miseudat rasha ti chu. Chujeh a chu Yehudi te hung kivetda lou ahi ti chu. Pathen lunghanna asuh khat jeh uva chu. Ahile tun. Achuti ahile Rabbi Shimon Bar Yochai in question aledoh ahi chu. A student te chu. Chulai a Ahasveros ankung ne chu Susan a chengte bou chu la. Na. Susan a chengten bou neh chu la. Mun dang a chengten neh kha lou pi uva. Achuti ahile that ding mat ding agot u chun Susan a chengte bou that leu kilom ahi chu. Ipi jeh a Yehudi pumpi. Kus a pat Hodu gei. Athu apeh chu Haman in na. Yehudi jouse that chimit ding agot ahi chu. Ipi jeh a Israel pumpi hung chuh lo thei ham iti ahile, Rabbi Shimon Bar Yochai in, Gezerah um ahile, thutan um ahile, ajeh bei a thu kitan ngai lou ahi ti chu. Ajeh khat um tin ahi chu. Ipi jeh ham tile, Nebuchadnezzar khanga chu, Nebuchadnezzar hin lim asem intin, alim atun intin, hiche maiya chu Israel ten ana bohkhum u ahi ti chu. Tun. Beit Hamikdash. Chanukah khanga Beit Hamikdash chu. Ipi ati ahile Greek te ana suhbuh thei u ham. Na. Ipi ati ahile Greek te galut thei u ham. Beit Hamikdash sunga chu. Itia hile, Masechet Sukkot. Talmud Masechet Sukkot, Nun Vav Amud Bet na chu. Nun Vav Amud Bet achaina lama chu thusim khat asei chu. Koite thusim ham? Bilga te thusim asei chu. Hiche Bilga te, Mishmeret Bilga, ati chu. Mishmeret Bilga te chu koi ham itia hile, Bilga hi Miriam hin tin, Miriam chu. Hiche Miriam kiti nu hin, Bilga chanu Miriam chu. Rome te, Greek te ahung uva hi, Greek te officer khat toh kicheng e ti chu. Mishmeret. Ngai tang. Thil chu ajeh bei a umlou kati vetsahna dinga kasei ahi chu. Ipi jeh a Susan te seh seh bou chu kigot lou ham? Na, ipi jeh a Yehudi pumpi hung kigot lou thei ham? Rabbi Shimon Bar Yochai in thil khat ajeh um jeh ahi ti chu. Hiche Ahasuerus an neh jeh seh seh hita louvin, chonset dang khat jong jeh. Ti chu asei nom jeh ahi ti chu. Achuti ahile Beit Hamikdash a Greek te hung lut thei lou jeh. Ipi jeh ham? Ajeh khat um ding tin ahi chu. Ti chu kasei nom jeh a kahin sei chu. Ipi jeh ham itile Bilga te chu, Mishmeret Bilga kiti chu Kohen Lechem Hapanim. Goltoh le apang jeh chu Bilga te, Bilga te hi. Bilga te insung chu na. Bilga te family hi Kohen hiuve chu. Kohen hiuvin tin, apoimo pen Lechem Hapanim, Menorah kiti ho hi goltoh le apang hiuve chu. Mishmeret hiuve chu mo hi. Ana tong serving bol hiuve chu. Ale a serving bolna uva hi ipi ti tam ti ahile, achanu Bilga, Bilga chanu chu. Khubanga Kohen Gadol natoh ding lai aman agontup pia, khubanga anatoh loupi. Mitzvah thupi tahtah bolpa chanun ipi tile Greek te officer akichenpi thei jing ham? Ajeh khat um ding tin ahi chu. Tua ivet kit diu ahi chu. Hoiya kijih ham a hiche thusim chu Masechet Sukkot, Nun Vav Amud Bet na chu. Hiche Bilga kiti pa hin, ipi ti tam ti ahile, hiche anatoh sunga hi, serving abol sunga hi, phatcha hung lhung khalou ahi ti chu. Hodu, Shacharit Hodu chu pung 8 na kipat na ahile, pung 8 le keh a hung lhung ji ahi ti chu. Amidah na ana anlap mai chu. Sefer Torah na ana anlap mai chu. Masechet Sukkot chu phongdoh uvin ve tavang. Bilga chun Mishmeret abol sunga hi khatvei cha lhung vah khalou ahi ti chu. Achanu chu ipi ati ahile Greek te toh kicheng a, Greek te toh kichen phat a chu Beit Hamikdash a hung lut na, Beit Hamikdash ama lut lou louna dinga lut na ahi ta chu. Ipi tile hichan geiya chu asuhbuh thei ham tile, athusim veuvin ti chu, apan ipi ana bol ham. Apa kiti hin Mishmeret abol sunga houin lhung vah khalou, Beit Hamikdash lhung vah khalou. Ama hin Beit Hamikdash a south lama, south lam side na bol ding jouse abol ji ahi chu. North lam side na ahile family chu min abol ahi chu. North lama pan abol, abol kop ji ahi ta chu. Hung lhung vah khalou ahi chu apa hi. Pung 8 na kipat le ama pung 9 a hung lhung ji ahi chu. Achuti jeh a nangin silent tah a Pathen jiljul nabol ti chu. Pathen chu ise lou banga nanei ahi ti chu. Isah louna, isah lou tah a nabol. Thipchetna. Kihe behseh lou a. Na. Nangin silent tah a nabol chun nachanun phung. Lhangphong tah a hung bol ahitai ti chu. Pathen chu nangin aguhthim a nakhet nakiu hi a, aguhthim a amai nakhet khet hi a, nachanun vang hile aguhthim hitalou lhangphong a Pathen mai ahung khet ahitai ti chu. Chijeh a chu kive, ve leu chun. Houin kikhop ho jong. Mesirut nefesh umlou a, houin kikhop ho jong nangaisah lou a, nagelkhoh lou a hile, ichateu chu, achatvei diu hetsah ahi chu. Lou thei lou ahi chu. Nangin jiljul nabol a. Pathen kikhop phat timing chu jiljul nabol a ahile, nachapa chu ipi ti ding la. Nachapa nachanu chu. Hiche jeh a chu Beit Hamikdash a hi Yavan te, Greek te in ichung uva vai anop thei lou ahi ti chu. Hite family jeh a chu. Ve tavang, ichan geiya huisi ham thil kiti chu. Tun Kiryat Shema jong chu. Jingkah Kiryat Shema bang chu pung 9 minute 6 chan sei thei chu. A last timing hi chu, jingkah Kiryat Shema timing. Chikal vala chu nasei ahile, jingkah Kiryat Shema sei nahi talou ahi chu. Torah sim mei mei bou nahi ta chu. Kiryat Shema nikhat a nivei nasei diu tia Torah sunga kijih pa mitzvah nabulhit talou tu nahi chu. Nikhat sunga Kiryat Shema mitzvah nabulhit lou ahile karet nachi ding ahi chu. Tun, achaina lam mano tin. Veha'aretz tohu vavohu. Galut hung um ding jouse chu. Galut hung um ding jouse jong hi Bereshit bung 2 a pat na, bung 1 chang 2 a pat na kipan tai ti chu. Chang 2 a pat na chu remez kipe hitai ti chu. תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. תוהו ובוהו chu Babel. Choshech chu Yavan. על פני תהום ורוח, על פני תהום chu thimpi chunga ati pa chu Edom. Chua chu ורוח אלוהים hung kiti tai chu. Koi ham Mashiach. Tun, Masechet alut leu hen. Rabbi Shimon ben Lakish, פטר קריית גאולה. Hiche Geula ho sese hi, avetsah peh soh kei hin tin, chua chu seida tau hitin, isot val diu. Tun adugma ve leu hen. Leviticus, bung 11, chang 1 na chu. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור להם. דברו אל בני ישראל לאמור, זאת חיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ. Hitabang bang gancha ho hi naneh thei diu, hitabang bang ho hi naneh thei lou diu, ti chungchang thu kiseina a chu. כל מפרס, anehsa idoh a lhai. Toh, akeng kikah. Hicho chu atin kikah, cho chu naneh thei diu. Hicho tabang umlou ho chu, hitabang simanim ho chu umlou ho chu, naneh thei lou diu. Simanim ani a um kop ngai. Sign ani a nei ahile bou naneh diu. Gancha jouse lah a sign khat seh seh nei um poi ti chu gancha li tailou. Hiche gancha li tailou ho sese adang jouse hi anei lou le anei lou hi jeng. Anei le ani ni anei soh kei u. Ipi ham, ipi gancha li ham. Siman khat seh seh nei ho chu. Hasafan chu ipi ba ha ipi ba. Ilo pi chu. Hasafan chu ipi ta ba. Ipi ba chu ipi sei ham. Gamal, tile sangong sang hi a. Hasafan hin ahile, bilpi, ipi ham bilpi. Rabbit lou pi chu. Ai sa neh doh kit na, lhai kit nei chu mo hin. Ahivanga ban le Arnevet, Arnevet chu rabbit hi chu. Abana Arnevet, amasapen a chu Gamal hi, abana Safan, abana Arnevet, abana Khazir. Khazir hin ahile, ai doh lou pi chu. Ahivanga atin kikah ahi chu. Athum ho sese, amasa thum ho sese hin, isa ho hi a. Na. Alina ding pa Khazir hin ahile, ai doh lou, ahivanga atin kikah. Tua hi keng li nei ho isei chu. Keng li nei ho sese chu ipi pi toh in tekah diu ham ti chu. Gamal chu Babel. Safan chu Madai. Arnevet chu Yavan. Rabbit chu. Greek te toh tekah chu. Khazir chu Edom. Tun, Parashat Shoftim a chu. Parashat Shoftim a chu, itia chu seiyin tin. Ale Parashat Devarim, Devarim lekhabu, Parashat Re'eh chu na. Bung 14, chang 7 na chu ve tavang. Naneh thei lou diu atina chu. הגמל ואת הארנבת ואת השפן כי מעלה גרה המה. Thum ho sese chu verse khat sunga asei in tin. vohchapa chu verse chom beh in kasei te chu. Ipi jeh ham iti ahile ama hinkho nunung teng le, Khazir chu ipi thucheng toh hung kibang ham iti ahile, Khazir. Pasuk mivnei atzmo. Ipi jeh ham iti ahile, ama hinkho nunung teng le, lengte, Israel leng lallukhuh chu hung nungthah ding ahi ti chu. Chu ama hi special tah kisei. Tun, Arnevet ahin lut le, Arnevet chu eiho pasuk, eiho topic hi a. Greek te. Masechet Megillah Tet, Amud Aleph to Amud Bet na chu. Tanya ma'aseh beTalmai. Talmai lengpa chu na. Talmai lengpa hin ipi abol ham iti ahile Greek te lengpa hi chu. Greek te chi khat. Hiche Talmai lengpa hin Am Israel te mi 70 hi guh thim thim a puilut intin, room chom chom a koi intin, Torah ledoh sah chu. Torah ledoh sah intin, akihettoh sah lou pi chu. A invite bol jong koima hettoh sah lou pi chu. Chom chom a, thip be be a invite abol a, room 70 a hi akoi intin, Torah lesah. Torah lesah ahile, thucheng ijat ham khat ni akhel uve ti chu. Akhel u chu, kituh chet akhel u, kituh chet chet kit nei chu, na khel u chu. Khat pa hin mona ding hol got tei tei ahile, khat te akile, ale u kibang chet chet kit tho tho e chu. Bereshit bara Elokim iti u chu na. Bereshit ni ti Pathen asem ding ahi o. Bereshit bara Elokim ati chu. Ngel ta vang. Thucheng i Bible uva chu. Bereshit bara Elokim ati chu. Semtil in Pathen asem e tin ahi chu. Hiam. Ei pao le ding hile chun. Bereshit bara Elokim chu. Hiti chun leu hen lang, hitabang chet chun leu hen lang hile Greek pa hin ipi sei ding ham ti chu. Ipi tile mi hi, leiset mihem Pathen asem thei jing ham. Angol nahi tauve ti ding ahi chu. Chea chu ipi ti ale uvam. Elokim bara Bereshit tin ale uve ti chu. Chuti ahile ahetthem thei ding ahi chu Greek pan. Bereshit bara Elokim ti chun leu hen lang hile, Greek pan hetthem lou hel ding ahi chu. Mingol nahi bou ve ti diu ahi chu. Chea chu Elokim bara Bereshit ti ale u. Khat kit akhel kit khat u chu. Arnevet chungchang thu chu akhel u chu. Ipi ti akhel uvam ti ahile, Et Se'ira Raglayim. Arnevet aga ti khel uva chu, Et Se'irat Raglayim, Raglayim ati u chu. Tua Vayikra Leviticus bung 11 chang 6na isei u, Arnevet pa chu na. Hiche rabbit pa chu, Ivrit pao a Arnevet kiti ahi chu. Ngai ta, sei diu ahi chu, nakhon. Arnevet pa chu. Arnevet chu, Arnevet ti khel a chu. Ana melchih tauving. Se'irat Haraglayim. Tia ajih u chu. Tia ale suh kei u, Rabbi te, Rabbi 70 ho chun. Ipi jeh ham iti ahile, hiche Talmai jinu min chu Arnevet ahi chu. Arnevet ahi jeh a chu, Arnevet tin jih u hen lang hile, nangho pen ka jinu hi tohchat veina nanei hi o ti ding ahi ti chu. Chuding chu Rabbi ten ahet jeh uva chu, Arnevet khel a chu Se'irat Haraglayim tia ajih u chu. Ipi jeh a Se'irat Haraglayim tia ajih u ham, ti chu Mefarshim ten. Tun, ipi ti ding ham, Arnevet tin jih u hen lang hile, Talmai in ipi ti thudoh thei ding ham. Pasuk 5 chu, Et Hagamal, ve'et Ha'arnevet, ve'et Hasafan, ve'et Hachazir, nati uvin, kei jinu min khel khel chu, Nekeva ana sei uve ti ding ahi chu. Gamal. Gamal chu Nekeva ham, Zakhar ham. Zakhar ahi chu. Nekeva ding hile Gamal ana ti diu ahi chu na. Gamal a chu Gamal atia, Gamal a ti lou pi chu. Khazir a jong Khazir a ti lou pi chu, Khazir ti chu. Ipi tile Arnevet khel khel chu Arnevet. Nekeva aga sei khel khel ham ti chu. Ipi jeh a ka jinu khel khel chu Nekeva na ga sei u ham. Zakhar a sei tau ngo. Ka jinu min chu na deitoh nauve ti ding ahi chu. Ajeh chu ipi jeh a ham ti ahile Arnevet khel chun Arnav ti tau ngo. Na. Arnav ti u hen lang hile Talmai chun doh ji het kit lou ding ahi chu, ajinu min toh kibang kit lou ding ahi ta chu. Ajinu min chu Arnevet mong mong ahi chu, Arnevet kiti ahi chu. Tun Arnav kati le, Zakhar langa kasei na, Arnav kati le chun, Arnevet hi ti kit talou ahi chu. Hetthem lou ding in tin, kajinu hi poi ti ding ahi chu. Ajinu hi lam het lou ding ahi chu. Ipi jeh a Arnav tia jih louva, ti khel a chu abeilam, Cheirat Haraklayim ti khel a chu Arnav ti chu bailam ja lou a. Ipi ati ahile Cheirat Haraklayim tia gajih khel khel u ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile Arnevet hi, a Zakhar jong Arnevet kiti ahi chu. Achal jong Arnevet kiti ahi chu. Anu jong Arnevet kiti, achal jong Arnevet kiti ahi chu. Chea chu Arnav kati na di um thei lou ahi chu. Ipi jeh a achal jong Arnevet hi jeh a. Tun, Mefarshim ten Rashi a lut leu hen. Rashi in ipi ati le, במקום שאת הארנבת את שערת הרגליים, לפי שידיעה קצרות קטנות ורגליה. Ipi jeh ham iti ahile, akeng sanga akhut chom jo ahi ti chu. Amalam keng khu. Anunglam hi sao jo intin, amalam chom jo ahi chu rabbit khu. Na. Chijeh a chu Cheirat Haraklayim ati uve chu. Achuti ta ahile, למה לא נאמר קצרת הרגליים? Katsar chu chom tin ahi chu. Rabbit hina mong mong khu anunglam keng sao jo intin, amalam keng chom ahi chu. Chijeh a chu Cheirat Haraklayim ati u ahi ti chu. Cheirat Haraklayim chu ipi jeh a nati u, akhut achom jo jeh a kisei ahi ati u chu. Akhut achom jo jeh nati tauva ahile, Katsarat ti tau. Cheirat ati jong chu dih kit lou hi nalai chu. Katsara ti tau, Katsar ti tau. Cheirat chu ipi tin ahi o. Cheirat hilou pi chu. Cheirat chu ipi tin ham ti ahile, ipi thucheng a pat a hung potdoh ham Cheirat chu. Sa'ar. Sa'ar chu ipi ham, genthei. Thu genthei. Mitztaer. Tsa'ar. Sorry. Ipi ham. Suffering na. Hiche a kona chu hung potdoh chu Cheirat chu. Ipi jeh ham iti ahile ama hin akeng, amalam keng toh akibahna ding ahi, anunglam keng lhep lhep jing ahi chu tia. Gen a genthei chu, rabbit khu. Anunglam keng lhep lhep jing ho gen a genthei chu. Chea chu Cheirat Haraklayim ati uve chu. Akeng lhep lhep jeh chu genthei lou chu heta. Chea chu Cheirat Haraklayim ati chu. Chea chu Katsara jong ati lou, Arnevet jong, Arnav jong ati lou, Katsara jong ati lou, jeh chu ipi jeh ham. Ama hina mong mong pa sei u tin ahi chu. Cheirat Haraklayim. Akeng a kona gentheina anei tin ahi chu. Na, akhut, tun, akhut level a hi, akhut level toh hung kibahna ding a chu, amalam level toh kibahna ding a chu. Amalam level toh kibang louvin, amalam, anunglam keng chu lhep da hen lang hile, kibungbutun ding ahi chu, kilih lih jing ding ahi chu. Tun, hiche toh chun, i parasha u toh, i Chanukah u toh, in tekah diu ta chu. Ipi ati ahile, אם כן מדוע גלות יוון נמשל לארנבת. Ipi ati ahile, Yavan te, Greek te, exile chu, rabbit toh hung kitekah ham. Arnevet toh in tekah thei u ham. Na. Khut, akhut na genthei athu ti chu na. Akhut chom jo ti chu Arnevet chu na. Akeng lam sao jo. Hitobang ma a chu Kohen te in jong ipi bol uvam, אמרו על מה באה גלות יוון, על רפיון ידיים של כהנים. Kohen te in akhut u athaset sah jeh u. Beit Hamikdash a natoh ding athaset jeh u. קצרות ידיים. Akhut u asuh chom jeh u tin ahi chu. Susao tang, nakhut susao tang, natong tang, bol tang. Hiche rabbit bang bang a chu nakhut nasuh chom a, nakhut najah lou jeh a chu, Arnevet toh chun hung kitekah ahi ti chu. Chea chu Arnevet toh kitekah mite, Yavan te in nachunga vai ahung poh u ahi ti chu. Nakhut nasuh chom na. Pathen a dinga nakhut nasuh chom na. Pathen a dinga na phat na suhchomna, akhut chomte hunga na chung uva vai hung poh diu ahi ti chu. Chomte hung uva, chomte na hung poh ma chu la. Hijeh chun Pathen a dinga, houin kai phat dinga, na phat na pe nom lou, na phat na suhchom. Ho du a pat khun kipan mong mong ding le chun pungkal thum na kikhop mai chu. Nang Amida a lapna na ga lhun ahile pungkal na kikhop am, pungkal ni bou na kikhop mai chu. Na khut na suhchom. Chomte hung ding ahi chu. Nakhon, asao te chu kilang ahi chu. Ahile tun. איך הצילו המלכות בית חשמונאי לגבור על היוונים. Ati ahile hitabanga Kohen te nasan jong akhut u suhchom uva, Kohen te ana toh ding jong tong talou te chu achomte maman vai hung poh ta le, ipi tile Hashmonaim ten hitabanga chu galut ana pohdoh thei u ham. Ha? Hunga ipi? Thakhat chet ta chu lai pi. Kho chet kit nalai chu. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך שהכל נהיה בדברו. Amen. Pathen in eimu poi tin hi chu ma chu. Ahile tun, hiche Kohen te chun, hitabang chan geiya chu, gotna inei tauva ahile, ipi tile Hashmonaim te in, eihin huhdoh thei u ham ti chu na. Na khut na suhchom. Tua pat na khut susao tang. Hashmonaim ten akhut ana susao tau chu. Pathen natohna ding ahipoi le tia, thi ngama hung pang tau chu. Thi ngama tahsa hung kipelut uva hung kipedoh tau chu. Ka in a katou katou a ipi hung ding ham. Hijeh chun pot tange, kipan tange atia, kipatdoh uva, akhut u ajah uva ahile, Pathen in galut apeh chu. Hijeh chun Masechet Berachot, Chaf Amud Alef na chu. אמר ליה רב פפא לאביי, מאי שנא ראשונים דאדיכס להו נישא, במה שנים דורות ושנים מחשבות להן נשים. Ipi jeh a Purim toh chun kikhe ham, iti ahile, ipi jeh a hitabanga chu, injol langa כהיום הזה, שעשה ניסים isei pen u chu. בזמן הזה, ti pa chu isei thei ham ti ahile, hiche nikho a amaho in מסירות נפש. Amaho le amaho kipelut uva, amaho le amaho in akhut ana jah u. Ikhut u ina jah lou jeh uva, ina suhchom jeh uva, khut chomte hung uva, ichung uva vai hung po. Tua pat na chu Hashmonaim ten akhut ana suhsao pha, ana suhsao kit uva pat na chu, Pathen in miracle ana bolpeh tai ti chu. Above nature pang potdoh chu. אם אלה דברים נוכל לאל לחזור מגלה עמוקות. אומרת התורה בפרשת תולדות. ואתה אשכח, פרשת תולדות כ"ה, 25, 21 na chu. ויתר אשכח להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא. Yitzchak jinu Rivka achenga hung um chu na. Achenga um intin Rivka in tao hon ta chu. Rivka toh hung tao hon ta chu. Ahung tao hon ahile, hoiya gatao ham ti chu. Megale Amukot lekhabu in. Megale Amukot lekhabu in, כותב יונתן, רבי יונתן בן עוזיאל. Targum Yonatan ben Uziel a chu ipi ti kijih ham ti ahile, agache in, הפולחנא אתר דכבתה. Yitzchak chu hoiya gatao ham, ajinun nao nei theina dinga. Hoiya gatao ham tile apan, Akeidat Yitzchak nabol ding mun. Hiche lai mun chu aga dingin agatao e ti chu. Abraham in Yitzchak ana sutlih na ding, asutlih gotna kom chu, mun chu ipi ham. Hiche laitah a chu Yitzchak chu ipi kiti ham. Ipi bola kisem ham ama hi. Mesirut nefesh. Tua isei sei chu. Ama kipedoh hi chu. Ma le ma kipedoh, thi ngam a kipedoh, Mesirut Nefesh. Chijeh a chu Mesirut Nefesh bol mi chu Pathen in ataona asanpeh teitei ati bang uva chu, ipi jeh a Yitzchak Elazar katao khel khel ham itile, a Mesirut Nefesh bolna mun ahi jeh a chu katao ahi chu. Chijeh a chu Mesirut Nefesh ibol uva ahile, Pathen in itaona jouse asan ding tina ahi chu. Itobang chu tulai khang a Mesirut Nefesh bolna ding um talou. Itobang chu Mesirut Nefesh ham tulai khang a dinga. Mesirut Nefesh ding Kedusha, Kadosh. Pathen min suhthengna dinga chu gathi khel khel ngai talou ahi chu. Gathi khel khel ngai lou tina ahi chu. Itobang bang chu Mesirut Nefesh a kisem ham iti ahile, Pathen min suhtheng thouna dinga jum le ja thuh jong chu Mesirut Nefesh ahi chu. Ipi ham jum le ja thuh chu Rashi in, Nafshechem, Retzonchem ati chu. Rashi in. Vaydaber atem lemor im yesh et nafshotechem likbor et meti. Rashi in ipi ti le doh ham nafshechem chu. Nahina, nangaichat khat, naseinom khat, mi naseiset nom khat. Nalungthim a mi khat seiset na ding hung um tinten ahi chu. Chuvang kasei lou le o, ati chu. Phut, nalungthim a phut tinten ahi chu, seiset na ding, lashon hara seina ding ahi, phut tinten ahi chu. Nakam nakeh lou tinten kit ahi chu nangin jong. Chuchu Mesirut Nefesh ahi chu. Hitobang na yetzer hara chu. Jingkah kikhopna dinga hi imut le nom ahi chu. Pung 8 a kikhom ahi chu. Thou tang. Pung 7 le keh a thou tang. Na yetzer hara in thou hita. Pung 8 le keh lang le che tang kikhom chaina hi ve ta. Pung 8 le keh le che lou chu nalap thou thou ding ahi chu. Imu tang, imu tang ti ahi chu. Na yetzer hatov in pung 7 le keh a nakitho lou ahile, na etha ding toh, namai phit ding kah toh, nakigot ding kah toh. Pung 7 le keh a thou in na yetzer hatov in. Na yetzer hara in pung 8 le keh a che jong le chu nalap thou thou ding ahi ati chu. Pung 7 le keh a nakitho a, nakigot na ahile Mesirut Nefesh ahi chu. Ti chu Rashi in nafshotechem ti chu. Retzonchem. Na yetzer hara deidan levatel bolpa chu tina ahi chu. Chijeh a chu Yosef jong. Tuchung parasha Yosef jong chu Egypt gam a hung ahile Potiphar jinu adeichat ta chu. Potiphar jinu adeichat na kum 1 sung hi Potiphar jinu songkhol akhel jing ahi ti chu niseh a. Jingkah a chu sun le atah lou. Sun a chu nilhah le atah lou ahi chu. Tuni a chu jing le akit tah lou ahi chu. Songkhol ijat ngai de. 700 beh, 1000 beh, 7000 beh ngai ding ahi chu, kum 1 sunga kilhehna ding chu. Hichen geiya chu Yosef hi akhalhang chen geiya akampi ahi ti chu. Yosef in Potiphar jinu chu avet ta teitei ding a chu. Kun ji ahi chu Yosef hi. Akun ji jeh a chu akhalhang hi angappi lou ahi, athehpi lou ahi ti chu. Akivetsah nom teitei jeh a chu. Hichen geiya chu Yosef hin Mesirut Nefesh ana bol ahi chu. Avet lou hel ahi chu. Avet lou hel, kitoldoh thotho. A yetzer hara a kona kitoldoh thotho hi jeh a chu Egypt gam a hi suhchang kha mi kiti chu lengchang thei lou ahi chu. Itobang in lekha them hen lang, itobang in ching jong le suh mi kiti chu, suhchang thei mi, jail a um kha mi kiti chu leng hi thei lou, a rule u. Egypt te rule. Ipi ati le Yosef chu leng hung hi thei ham? Jail a um kha ta chu la. Ipi jeh ham, iti ahile, Pathen in Mesirut Nefesh bol ho chu leiset an above nature a miracle abolpi ji tiu chu la. Na. Hijeh a chu ama in jong Mesirut Nefesh a yetzer hara kijosah lou a, a yetzer hara ratzon pa chu jui lou a, aum jeh a chu Pathen in above nature a kaltousah ahi ti chu. Hitobang ma a chu. Tuchung parasha u toh. I parasha u a Yosef in Mesirut Nefesh abol dan tobang bang a chu. Maccabi te in jong, Hashmonaim te in jong, Mesirut Nefesh agabol u chu. Mesirut Nefesh agabol jal uva chu Pathen in jona anpe a, lolhinna anpe ahi chu. Hijeh a chu, Yavan chu Yitzchak keneged hi a, Yitzchak chu koi bahjam iti uvam, Yosef. Yitzchak a pat a chu Yosef hung bahjam ahi chu. Na, Yosef abahjamna, a Mesirut Nefesh toh chun, Chashmonaim te Mesirut Nefesh hung kibang kit. Ati ahile, injona gematria isei jouseu. Yosef gematria toh, Melech Yevan gematria toh, Antiochus gematria kibang e tiu chu. Hiche jouse chu ipi jeh ham, hiche neged dinga chu hung hi uve chu, Greek te hi. Ahile tun, tulai khanga jong chu, tua isei bang uva chu, Lashon Hara, Lashon Hara seilouna dinga, nakam, nachepa jong chu Mesirut Nefesh hita. Kikhopna dinga matah nakithopa, na Yetzer Hara tuhtanga, na Yetzer Hatov joh chea chu Mesirut Nefesh hita. Chuban nungle Chanukah laiya jong Mesirut Nefesh um ahi chu. Ipi ham Mesirut Nefesh tulai a um ahi chu. Ipi ham um chu. Nache ahile, dukan a nache ahile, olive thao jong ready made um ahi chu. Ready made ho khu chon lang detang Mesirut Nefesh khat cha um talou pi chu. Ana katun meimei chu ipi la. Thil neocha cha nasan jong Mesirut Nefesh um ahi chu. Ipi ham. Olive thao abom ho nanot thinga, ahai ho nanot thinga, nangin athao nakisun thua, aphotun pa jong nang nakibul thua, Mesirut Nefesh khat ahi chu. Pung 7 channa tong ding nahi chu. Pung 7 channa natoh le sa-on le sa-phot ahi chu. Pungkal a 44 nanlo mei thei chu. Hiche pungkal ni sunga chu. Chusang chun Chanukah thaomei, a timing hoi pen a mehadrin al mehadrin. Chu hoilai phat ham iti ahile, ni lhum a patna, ahsi doh a patna, minute 30 sung chu hoi pen ahi chu. Khovah gei hung det theina chu, hijongle, chusung chu hoi pen ahi ti chu. Mesirut Nefesh. Mammon pa del jo louvin, mitzvah pa nadel pa ang chu, Mesirut Nefesh khat ahi chu. Chua chu nangma le nangma nakigun nung chu, ahoi nakit chu ipi ham, Mesirut Nefesh khat ahi chu. Chujeh a chu, hiche lai khanga Chanukah lai hung chance nalah lah jing thei u. Jingkah Sabbath ni seh jongle, Shacharit seh jongle, chance lah lah jing thei chu. Mesirut Nefesh um um jing ahi chu. Lashon Hara sei di dimset ahi chu. Chong chu nakiven uva ahile, Mesirut Nefesh khat ahi chu. Achu Mesirut Nefesh tulai a, Mesirut Nefesh hah talou ahi chu. Ipu ipa teu khanga Mesirut Nefesh ho chu banphah ding hilou ahi chu, ho banphah. Hiche tobang chu bol ding hileu hen, ijo lou hel diu ahi chu. Khatvei na kitah lhah gam diu tabu chu. Chua Pathen in eingailu uvin, Pathen in eilungset uva. Themthem neocha cha ho pou a bong hi Mesirut Nefesh eipeh u ta chu. Chua chu Chanukah lai a, thaomei nakinot thinga, nangma tah nakigol tum a, nangma tah nakibol pa jong chu Mesirut Nefesh khat ahi chu. Ti chu hintin. Chen chun chai phot utin na. Sei di chu tam a tam nalai jing e vang chu. Phan jan jong sot ta intin. Hiche chu hichen chu chai utin isei doh ho jouse chu Pathen in phatthei boh hen lang. Isei doh ho jal chu Mesirut Nefesh ibol doh theina ding uvin jong Pathen vantil in eiumpi jing hen lang. Adammo ho jouse hung dam theina ding hen lang. Ban le Chanukah jal in jong Aliyah bolte jong damsel a, Israel ahung lhun theina ding uvin jong Pathen in veng hen lang. Ban kit jongle, eiho khosunga jong Mesirut Nefesh ibol thei uva ichate ho Torah hung khanglet theina ding le, na, hung khanglet theina dingin jong Pathen in phatthei boh peh, i Divrei Torah sei jal a chun phatthei boh peh tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.